Hola chicos, hoy vamos a hacer slime en este video. Y bueno, para eso necesitamos un bowl para algo, un recipiente, ¿no? Yo para guardar este slime corriente. Después una cucharita y brillitos persadas, jabón líquido y una plasticola. Y bueno chicos, vamos a comenzar. Esto. Yo voy poniendo la plasticola. Ay, que se me cayó. Yo no quiero gastar más plástico. Hola. Hola. Vamos a poner uno de mis esmaltes y quiero ver cómo sale el rosa. Voy a ver si sale o no sale. Y un poquito porque mi hermana me lo tiró ayer. No me gustó lo que hizo. Y no nos tiene más. Entonces vamos a hacerlo de... Hacemos de azul. Vale. Tengo miedo que se me pierdan. Igual me voy a comprar más esmaltes. Voy a remover. Bueno, queda así. Lo pueden ver ahí por muy clarito. Ahora sí voy a poner unos brillos. Unos brillos. Yo colecciono esto porque bueno. Vamos a ver. Y ahora vamos a ponerle este. Vamos a ver. Falta algo. Vamos a ponerle un poco más de color. Voy a poner violeta. A ver qué sale. Está quedando muy así. Pero voy a echarle plasticola. Pegajoso. Ahí está muy pegajoso. Bueno, hay que remover.
Hacemos un poquito más de esto. Listo. Está quedando, ¿ves? Me puse mi colita. Tengo la cara de dormir de noche porque si me levanto con una gana de hacer un video de slime. Vamos a ponerlo en la parte, en esta plana. Y le voy a poner un plumón. Esto. Quiero de rosa. ¿Cómo queda? Quiero que sea rosa y vamos a ponerle este. ¿Qué onda? ¿Qué onda? ¿Qué onda? Bueno, la más textura. No olviden suscribirse y darle like. Re lindo. Chao.